Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik! Olá kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Iha habai roupa fatin ne'ebé boot loos, maibé habai roupa la di'ak. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Olá kolega sira, imi di'ak ka lae? Kolega sira, imi gosta rona istória ka lae? Ha'u gosta loos, tanba husi istória sira bele aprende buat barak. Ami-nia belun maun Meli sei lee istória furak ida mai ita, ho títulu Avó Jacinta nia Istória Tempu Uluk Nian, hakerek-na'in mak Señora Kirsty Sword Gusmão. Ohin, ita sei rona parte primeiru istória nian, husi títulu Avó Jacinta nia Istória Tempu Uluk Nian. Imi hanoin istória ne'e atu ko'alia kona-ba saida? Tanbasá? Imi hanoin ida-ne'e sai istória interesante ida? Entaun, mai ita rona istória Avó Jacinta nia Istória Tempu Uluk Nian. Parte dahuluk nian, favór, tuur ho kalma no nonook, atu imi hotu-hotu bele rona didi'ak. Avó Jacinta nia Istória Tempu Uluk Nian. Autora Kirsty Sword Gusmão. Hadau moris iha baze de apoiu. Carla labarik feto ida ne'ebé foin halo tinan 10. Nia gosta mehi no ladún badinas iha eskola. Matéria ida de'it mak nia gosta, istória. Carla gosta loos aprende kona-ba buat ne'ebé akontese bainhira inan-aman no avó sira sei ki'ik hanesan nia. Ninia servisu ba uma hotu tiha, Carla sempre buka nia avó feto iha to'os, ka iha ai-okos, ou iha uma oin. Dala ruma, avó Jacinta si'ak no lakohi ema xateia nia. Maibé, dala ruma Carla konsege hamaus nia ho buti nia ulun ka ain ho mina-nuu, hodi nune'e avó toman atu fahe nia esperiénsia. Loraik ida, labarik barak halibur malu iha Carla nia uma. Carla konvida avó Jacinta hodi tuur ho sira iha mahon iha uma oin. Bele konta istória ida kona-ba tempu uluk? Carla husu ba nia avó feto. Avó Jacinta nia hamnasa midar loos, maski nehan la iha ona. Avó kole ona, nia hatán. Maibé la kleur tan, nia kontinua. Ó hakarak hatene kona-ba povu nia terus no nia matenek uluk durante ami hadau moris iha baze de apoiu? Saida mak ne'e baze de apoiu ne'e, avó? Husu Carla. Baze de apoiu ne'e fatin ne'ebé povu hela hamutuk ho forsa rezisténsia nian, ka FALINTIL. Iha ne'ebá ami sente seguru. Militár Indonézia la hetan ami subar an iha ai-laran. Maibé ami terus loos, tanba hela dook husi ami-nia uma. Ai-han la iha, tanba ami labele bá-mai husi baze de apoiu. Ami han de'it akar. Bainhira ha'u moras, ha'u-nia tiun sira fó de'it ai-moruk tradisionál. Doutór la iha. Ema barak mate tanba hamlaha. Liuliu labarik ki'ik, katuas no ferik sira. Ha'u hola parte iha kompañia FALINTIL ida naran Lokomeu. Soldadu FALINTIL barak husi kompañia ne'e aprende atu lee no hakerek. Ami la hatene atu mate ka moris, maibé povu tomak iha baze de apoiu hakarak aprende. Kadernu la iha, surat-tahan la iha. Ami uza biti hanesan kuadru no anar hanesan jis. Ai-tahan boboot sira sai ami-nia surat-tahan. Ami uza tali Balanda nia tarak hanesan lapis. FALINTIL sira aproveita tempu leet tomak liu tiha instrusaun militár, no ami konsege duni aprende lee. Matenek duni, avó. Ha'u labele hirus ona mestre, bainhira lapis kór la to'o ba alunu sira hotu. Carla hatán no hakuak metin avó Jacinta. Favór ida, konta istória ida tan, Carla hakilar. Avó Jacinta nonook de'it. Nia hanoin hela esperiénsia seluk. Kolega sira, istória ida-ne'e seidauk remata, no atu kontinua iha lisaun tuirmai. Imi bele hanoin rasik kona-ba saida maka atu akontese tuirmai iha istória. No agora, kolega sira, ha'u sei iha servisu ba uma ida ba imi. Ida, iha uma, buka anar no koko atu uza hodi hakerek iha ai-tahan. Lori ó-nia surat-tahan ho liafuan ne'ebé hakerek ba eskola no hatudu ba kolega sira. Rua, husu ba membru família, inan-aman ka tiu-tia sira, se sira iha esperiénsia ruma husi baze apoiu. Tuirmai, hakerek ho forma simples iha ó-nia kadernu. Tempu matemátika. Tuirmai, ita sei aprende matemátika. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin sira. Lisaun loron ohin nian, ita sei halo multiplikasaun ho númeru sira hosi 0 to'o 5. Ita mós sei koko rezolve problema ne'ebé ita hasoru loroloron uza multiplikasaun. Ezemplu, rua vezes tolu igual, ida-ne'e signifika saida? Oinsá ita bele sura uza fatuk? Ida-ne'e signifika tau fatuk rua dala tolu. Depois, sura hamutuk fatuk ne'ebé ita tau. Agora, ita sura hamutuk. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen. Entaun, rezultadu mak neen. Tau fatuk rua dala tolu sai neen. Ita bele hakerek hanesan ne'e. Rua vezes tolu igual neen. Tuir fali, ita sei rezolve problema simples iha multiplikasaun. Ezemplu, tiu Zé foin mai hosi sidade. Nia fó kadernu lima ba Paulo, no kadernu lima ba Adelina. Hamutuk kadernu hira mak tiu Zé fó ba sira na'in-rua? Sé de'it mak simu kadernu hosi tiu Zé? Ema na'in hira? Paulo no Adelina mak simu kadernu hosi tiu Zé. Entaun, ema na'in-rua mak simu kadernu. Paulo hetan kadernu hira, no Adelina hetan kadernu hira? Sira na'in-rua hetan kadernu ho barak ne'ebé hanesan ka lae? Paulo no Adelina simu kadernu ho barak ne'ebé hanesan, mak kadernu lima. Ezemplu, haree figura ne'ebé ha'u pinta, iha ema na'in-rua no kada ema simu kadernu lima. Entaun, ita bele hakerek iha multiplikasaun lima vezes rua. Imi sura to'ok kadernu hotu hamutuk hira? Entaun, lima vezes rua igual a 10. Entaun, ita rezolve ona uza multiplikasaun. Dekór tabuada sira multiplikasaun mak di'ak tebes. Tanba ita sei bele uza hodi rezolve problema matemátika balu ho lalais. Imi dekór tiha ona tabuada 0 to'o 5. Tabuada sira-ne'e sempre mosu tinan-tinan la para. Di'ak liu aprende agora de'it, labele hein tan. Imi la presiza dekór dala ida hotu kedas, maibé neineik no kontinua nafatin. Imi sei iha servisu ba uma hodi halo. Tenke treinu no koko nafatin, atu nune'e imi sai matenek. Sé mak hakarak sai matenek? Entaun, hakarak atu sai matenek tenke badinas estuda. Alin sira, mestre iha servisu ba uma atu alin sira rezolve. Bom trabalho! Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun matemátika hotu ona. Ai sasik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai sasik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Iha habai roupa fatin ne'ebé boot loos, maibé habai roupa la di'ak. Saida mak ne'e? Eletrisidade riin. Wow! Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende ona. Ha'u espera katak imi hotu komprende di'ak kona-ba lisaun hirak-ne'e. Di'ak kolega sira, rohan husi ita-nia aula ba loron ohin nian mak to'o iha ne'e de'it. Ita sei hasoru malu fali iha aula tuirmai ho tópiku seluk. Ha'u, Nire de Jesus, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun, i adeus.